Hansa jeperpana hamya jeperpana kaham. Tabuk hengkai bubagra model bai samung tangna nangnai. Bubagra model bai samung tanghakai I dopa hoda muk thang tongnai. Taun bagi hengkai tabuk sini borok rok kathang tongnani bagai andolon ya. Bini ostitwa rok khani bagai andolon se. Abungka fighting not for survival, fighting for existence. Nini dopa hoda mukmuno nini hawo kathang tonnan bagai abuni se tabuk andolon. In jorawo nini nogon nok kurui nini hawono nong ha kurui. Landless in my own land, homeless in my own home bahai. Je jagawo rangsak ni samus bai sanai bubagra bose tola ongkhoi bigra rokbai kuri rokbai kabagai kadalai ongkhor tongmana hangkai motha sabdan jaga nungle tani yapri bariai tongnai ba nungle tawani bagai buskango ago ya tongnai ba abuni bagai no jong bini model ni bising tui bubagra model ni bising tui corruption free khlayoi kebo uklogo usli tongyang oi buskang ago ngana bagai jora nangkuk tongkha abuni loge je borok tau bo biridita khlai tongnai bono logerima yakai nung siring tongdi logerima hangkai yapri di nung yapri barok maya hangkai nung kolombai sui maya hangkai nung bono kok bai resabung bai musubung bai khlaiai jaman chinara jonento singer song resabung bai subai tongmani bagai chinara minority ni borok tongo chinara bo mugli rok tongo bagania rok tongo I hawo rajani bosong kamai thangbai ka Rajani bosong projarok tabuk bini hawo bo kathang tori tongno na tongya abose asal hingkai je borok phatar hani phayoi nono octopus haikle monok hangkai nungle monok jagai tongnan de aboni bising phano buini dofani borokai chaya hiya woi sini dofani borok se chaya hinoi saka hangkai abo sak no yakungoi ruwa ba tanman sara mungsa kri hai angwan sugo aboni bagaino kebo nuhun jagna nangya anu kebo nuhun ya Ani kathang tongnani bagai ani motha oda hukumuno khatori tondani bagai nini borok do nung berabai khator tonnani bagai bhaikle yapri sanan nang nung sewan sokdi kebai no hunjangna nangya bui khumtrang subman se khutung kuri baise khumtrang suboi tongo bina sutar mala khani gatha hoilo na hima hai angkai nung tabo khutung tongoi se bubagra tongoi se supnai tongoi se wanai tongoi se sapnai tongoi se nung sapjaya hangkai nung sagai kulugo thina nang mane hai angma tongo aboni bagai na sapnani jorawo kuthumnani jorawo kebo garjagi ati khlaiai abo phaida nango abo sapjagai tongmani jorawo chini sal kiyok sai phaika tabu beg gear inani jora kri I kahamni jorawo tinini simino laibu mawo katal kok thaibai suijaknani 184 joni rajani bosong 86 joni borok se ang thikai poila thuyanu ang kathang tongmani hile buibai nai sli jagai tongmani abu chaya aboni hile ang ago goi ang poila bolidan diwani hine ago man jaga nung taun baga ago yo tongnai ba nung tani bono dakar chopa khlainani ba nung taun bagai bono Facebook mobile logo chayok hine ba sagakai bui hintong aun bagai na asuna hambai tinini simino live ma katal khulok jakha nokni bising gunda sungnani jora tinino final decision nungkha bahima tong tauni last fight mane omo soi choba ongkhor mane omono dang khna last fight hingkai to abo last fight hinai mano angkai hino abo raj paribar ni kha first fight projarok hingka last fight panungkha bubagrani bagai kha bo raj paribar ma ka first fight chek tongkha tani bagai hingkai projarok ni bising tui khlai jong edi simban ka andolon khlai Harinath Samacharan Nagendra Rabindra Ratimohan Jamatia bising tui jong siksidul makha abuni lo jong mankha loskor isibo bathangka sini Bijoy Rangkhol ni netritwe Rajiv Rangkhol ni chukti ni bising tui tinta sip makha abuni bagai no jong tabuk abokai chini projarok ni bagai khai last fight no কিন্তু bubagrani bagai hengka bo ang first fight hai simak awni bagai no bakha paina kokure bakha thangjare nani jotono thangjak jotono hambai